Сыктывкарысь боец Александр Дубогрызовӧс, кодӧс чайтісны вошӧмӧн Украинаын спецоперация дырйи, аддзисны. Кык вежон сійӧс корсисны рӧдвужыс, ёртъяс, служитысьяс да йӧзыс. Шоковое состояние у всех, не знали. Официальнӧй службаясӧ шыӧдчылім, некутшӧм вочакыв эз вӧв, ёртъяслысь юасим. Кӧр ӧтуввез пыр кутім юасьны, унаӧн вочавидзисны, ми шензим. И сэки шуим ветлыны вокъяскӧд. Эз чайтны аддзыны ловйӧн, но кор ас садяс воис Сашалӧн боевӧй ёртыс, найӧ ӧтлаын взорвитчисны мина вылын. Висьталіс, кутшӧм машинаӧн нуисны найӧс, кутшӧм больничаӧ. Начали искать по ранению. То есть у него мы точно узнали, что... Кутім корсьны ранитӧм серти. Тӧдча тӧдмалім, мый сылӧн шойга киыс да юрыс ранитӧма. Сэсся миян ёртъяс отсалісны, мунім тайӧ госпитальӧ. И вокӧс корсигӧн аддзим и мукӧд салдатъясӧс, налысь рӧдвужсӧ. Вӧлӧм, Александр Дубогрызовӧс Белгородса больничаысь нуисны Москваӧ, Бурденко нима госпитальӧ, но мӧд ним улын. Ёртъясыс сійӧс тӧдмалісны. Кор Александрӧс аддзисны нин, эз дугдывны звӧнитчыны йӧзыс, юасисны, мыйӧн отсавны. Не надо сдаваться. Мы тоже могли несколько раз сдаться. Оз ков сетчыны, ми вермим жӧ элӧдчысьны, но йӧзыс отсалісны, и ми аддзим, колӧ эскыны, и мортыс сюрас. Да, людям пусть не опускают руку до последнего, пока вот уже точно не убедят. Да, мед йӧзыс оз лэдзны кияс, кытчӧдз ставсӧ оз тӧдмавны помӧдз. Ставыс тайӧ коркӧ помасяс, и ми вермам. Александр Дубогрызов век на эз во ас садяс. Мужичӧй медикаментознӧй комаын. Врачьяс тышкасьӧны сылӧн олӧм вӧсна. Владимир Уйба висьталіс регионлӧн позянлунъяс йылысь. «Арктика. Территория диалога» презентация муніс Петербургын 25-ӧд международнӧй экономическӧй форум вылын. Для инвестора обязательно нужна точка роста. Точка роста — это наше предложение, это особая экономическая зона «Север», где мы предлагаем уникальные преференции для тех, кто придет в эту экономическую зону. Ну, а для, как это, для того, чтобы раззадорить, это, на секундочку, сегодня уже 32 миллиарда якорный инвестор туда готов отдать и создать там более 1200 рабочих мест. Войвывторъя экономическӧй зона лӧсьӧдӧм йылысь шыӧдчӧм видлалӧны Россияса экономика сӧвмӧдан министерствоын. Торйӧдӧма та могысь 410 гектар. Индӧма управляйтан компанияяс. Инфраструктура лӧсьӧдӧм могысь чуктӧдасны бюджетнӧй инвестицияяс. Торъя экономическӧй зоналӧн резидентъяслы лоӧ вичмӧдӧма федеральнӧй да регионса личӧдъяс нажӧткалан да транспортнӧй вотъяс серти. Владимир Уйба казьтыштіс предпринимательяслы отсӧг йылысь, кодъяс кӧсйӧны восьтыны бизнес Воркутаын, Интаын, Усинскын да Чилимдінын, кыдзи Арктикаса резидентъяслы. Найӧс 10 во кежлӧ мездӧма вотъяс мынтӧмысь. Мы прекрасно понимаем, что средства, вложенные в экономику и промышленность, это налоговое поступление и новые рабочие места. А инвестиции в республику — это инвестиции в настоящее и будущее региона. Глава Республики Коми Владимир Уйба. Презентация дырйи юралысь пасйис инвесторъяслы некымын тӧдчана объект йылысь. Найӧс абу на юклӧма. Тайӧ Удора районын сланецъяс куйланін, Емдін районын стеклоалыа куйланін, Воркутаын барит рудаяслӧн Хойлинскӧй куйланін. Вежон чӧжӧн вӧрса лудікъяс курччалісны 345 мортӧс, на лыдын 47-ыс челядь. Гигиена да эпидемиология шӧринса лабораторияын вӧчисны 81 туялӧм. Ӧтиын аддзисны клещевӧй энцефалит, а кыкын — боррелиоз висьмӧдысьясӧс. Сезон заводитчӧмсянь медикъяс дорӧ шыӧдчис 1671 морт, на лыдын 317-ыс челядь. Роспотребнадзорлӧн управление ӧлӧдӧ: вӧрӧ мунігӧн колӧ вӧдитчыны репеллентъясӧн. Клещ кӧ курччис, колӧ локны больничаӧ, вайны вӧрса лудіксӧ туялӧм вылӧ, медым водзджык позис иммуноглобулинӧн видзны мортсӧ лёк висьӧмысь. Пасъям, иммуноглобулин сюйны мортлы колӧ 96 часысь не сёрӧнджык лудікӧн курччӧм бӧрын. Выль велӧдчан воӧ школаясын кутасны лэптыны флаг да кывзыны гимн. Та йылысь висьталіс просвещение министр Сергей Кравцов. Россияса школаяс асьныс вермасны бӧрйыны, кыдзи нуӧдны государственнӧй флаг лэптӧм да гимн ворсӧмсӧ. Босьтны тӧд вылӧ колӧ и поводдясӧ. Буквально недавно был утвержден соответствующий стандарт. Неважӧн вынсьӧдӧма стандарт, сійӧ сетӧ школаяслы бӧрйыны, кыдзи нуӧдны церемониясӧ. Тайӧ вермас лоны и кыпыд линейка ывла вылын либӧ аудиторияын. Миян 40 000 школа. Найӧ уна сикас климатическӧй зонаын, мед асьныс вӧчасны помшуӧм. Просвещение министерстволӧн стандартын индӧма: флагсӧ колӧ лэптыны уджалан вежон заводитчигӧн, а помас лэдзны. Та кындзи сентябрсянь школаясын кутасны нуӧдны «Разговоры о важном» урокъяс. Школьникъяс вермасны видлавны налы тӧдчана юалӧмъяс. Сыктывкарса пляж кӧсйӧны восьтыны юнь 18-ӧд лунӧ, юӧртӧ Комиинформ. Спасательяслӧн отрядысь водолазъяс туялісны ю пыдӧссӧ, мерайтісны джудждасӧ. Медся джуджыдіныс 2 метраысь не унджык. Сыктыв юын ваыс кӧдзыд на, купайтчыны оз на позь. Республикаын дасьтӧма 77 шойччанін, на лыдын 10 пляж. Ставсӧ видлалӧма, вынсьӧдӧма, пасйис МЧС-лӧн шӧр управлениеса начальникӧс вежысь Алексей Пархомович. Сыктывкарын купайтчыны позяс карса пляж вылын да Эжваын.